Jak brzmi Junak SR400? So how does this bike sound? Well, kind of cool. No zegary klasyka, nic kolorowego tu nie ma. Analog ze starym połączeniem wyświetlacza. So this is not TFT, this is not color, this is classic clocks. You've got an USB port here as well. There we are. So if you charge up your phone or you want to install something else, you can do it. Oh, that's the view from the rider's eyes. To, słuchajcie, wygląd z oczu jeźdźca. No i czas włączyć, czas uruchomić sprzęta. Jak brzmi Junak SR400? Całkiem ładnie.